Abih bang met wa ih nao ƀuôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi mơđung tơlơi ră ruai, hăng tơlơi ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ gah anih huyện Krông Năng, hmâo kơ tơlơi Yuan sua lŏn ala, laih dơ̆ng čŏk sang met wa. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh lĕ, sui thun laih, ñu ngă nanao ƀu thâo huĭ ôh kơ mơnuih ƀuôn sang. Pơ tơ ñu lĕ hiư̆m pă, ñu mă bruă djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng kơnuk kơna ñu kiă kriê wai lăng ană ƀuôn sang. Samơ̆ tơ mơnuih ƀuôn sang luč lŏn ala, luč sang dŏ, hiư̆m pă ta ƀuh, ƀuh mơ̆ kơnuk kơna anai lăng, kơnuk kơna ta ƀuh. Laih dơ̆ng nao pă phat kơđi, hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu gum mơ̆ pô mơnuih ƀuôn sang, ñu gum pô ƀing hmâo prăk tih met wa. Yua anŭn mơ̆n kơ tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan anai ñu yua cơ hội đĭ yơh. Kram nik ngă rĕ kiăng prai abih bang mơnuih ƀuôn sang Đêga ta. Laih dơ̆ng lu mơnuih ta ƀu thâo ƀuh ôh. Ta lĕ lĕ Yuan ta yua ră đom mơnuih kơ ñu, ñu mă lŏn. Laih dơ̆ng yua kơ ñu hmâo prăk anai ñu dưi blơi lŏn ala. Anŭn tơdah ta pơmĭn biă mă met wa. Yua hơget ñu ƀu blơi ôh lŏn pơ miền Bắc ñu dih. Ñu pơsua trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư ta anai blơi lŏn ala. Tăp năng mă gŏ tuh prăk kơ kơnuk kơna, kơnuk kơna brơi mă lŏn ană ƀuôn sang. Tơ anŭn yơh ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi ƀuh ră anai lĕ lu mơta kơ tơlơi ngut hning ană čar kơmar ta. Anŭn mơ̆ng mơi dŏ mơ̆ anai, mơi dŏ tui pơhiăp, tui mơđung, tui mơdah đĭ. Samơ̆ tơdah mơi tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anai met wa, mơi nao tơ čar tač rơngiao. Anai ñu hiư̆m pă ayŏng adơi plơi pla ta. Tui mơ̆ ta kiăng đuaĭ tơki, ƀôdah tui mơ̆ kơ ta kiăng pơhiăp hăng tơlơi ruă ruê. Yua dah mơi dŏ ta ƀơi tơngah lăn anai lĕ mơi tui hmâo tơkai tơngan ƀing tơpul djă bruă. Ƀôdah dah dŏ abih hĭ pơ Mi dih. Găl mơ̆ ta mă bruă ñu ƀu găl ôh. Yua tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi tôm klôm kơmơi ră ruai hăng tơlơi pơhmutu kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta lĕ. Hrơi tơbrơi blan tơbrih ta ƀuh laih. Kơ tơlơi mơđung anai. Tơlơi hơdip abih bang phung djuai mơnuih. Hlâo dih ƀuh hlâo dih. Ƀơi anih Kampuchia, tơ Kampuchia krư̆ hĭ mơ̆ng hiư̆m pă. Ta kiăng đuaĭ tơki thâo, ta ƀu đuaĭ thâo, thâo đuaĭ tơki ôh. Ră anai rŏm đuaĭ rŏm Thái anai hiư̆m pă. Thâo đuaĭ tơki, hiư̆m mơ̆ng rơngiă kơ ngăn. Đưm đă ră hlâo pă anih Kampuchia hmâo rơngiă prăk ôh yơh kơ ƀuôn sang. Kơnơ̆ng djă mơdua hruh mơtôm. Ƀôdah pluh ƀăt brơi rŏm mơ̆. Pơ čar Kur. Yua Yuan kiăng ngă sat. Pơ anai. Ataih laih. Hiư̆m pă, hlơi hmâo kông ngăn kah, tơdah arăng kiăng mă kiăng ji tui tlaih. Ih ƀuh lăm lơ 11 blan 6 thun 2023 anŭn. Hmâo mơnuih tlaih kơ ƀuôn sang, ƀu hmâo ôh. Ñu lum ñu mă abih bang. Tăp năng ñu ji pơ ia, tăp năng ji ƀơ̆ng krah mă phê dah. Tơlơi anŭn kơmơi dŏ ruă ruê kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ. Mơi hmư̆ ră anai grăp hrơi năm yơh. Gah anih kring Dak Lak, laih dah anih huyện Krông Năng. Tơlơi lŏn ala. Lŏn anai lĕ, jing lŏn anai lĕ ƀu djơ̆ lŏn ƀing kơnuk kơna ôh, lŏn anai lŏn ană ƀuôn sang kơ ngă tơm pluh thun laih. Tơm pluh thun laih. Laih dơ̆ng lŏn anai lĕ ñu khoanh vùng. Lŏn ñu iâu brơi giải phóng mặt bằng ñu lĕ. Samơ̆ giải phóng mặt bằng ƀu hmâo bồi thường mơnuih ƀuôn sang ôh. Anŭn mơnuih ƀuôn sang ƀu kơ bruă ñu ngă hiư̆m pă. Ñu čŏk sang tơm. Čŏk sang hiư̆m ñu lĕ, ñu iâu kơnuk kơna, kơnuk kơna mơi djă tơlơi dưi. Iâu hlơi dơ̆ng ñu lĕ. Mơi dưi ngă, mơi hmâo tơlơi dưi. Ƀu tơdah lĕ ñu dưi ngă yua hơget lĕ. Hăng ană ƀuôn sang. Tơ ñu, lĕ ƀuăn ană ƀuôn sang ñu, khua thâo kiă kriê ană ƀuôn sang. Yuan anai ană ƀuôn sang. Anŭn ta ƀuh hơdră mơneč Yuan anai lĕ lum ta pơmă tơlơi ngă hơdră. Anai lăng thun 2024 đôč. Ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Lu mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta kiăng đuaĭ ƀu thâo đuaĭ. Yua hơget lĕ ñu găn abih bang lăn. Tui ta ayŏng adơi plơi pla ta pơkơdơ̆ng hăng phung roh anai, yua tơlơi đaŏ, yua tơlơi lŏn ala, mă thun 2001 mơ̆n. Đuaĭ Kampuchia mơ̆n ƀă. Ƀu hmâo tơlơi, ƀu hmâo pô hlơi găn ôh. Samơ̆ rŭng anai dơ̆ng. Ih ƀuh. Rơngiă prăk kah hmâo prăk lu kah tui. Anŭn yơh. Tơdah ƀu hmâo prăk ñu rŏt laih. Đa lĕ chịu djai đa. Đa lŏn Yuan mă lĕ anai. Lĕ tơm gơnam, đom hnưh kơ Yuan dơ̆ng, Yuan thu mơ̆n. Hmâo rơdêh Yuan mă rơdêh. Hmâo sang Yuan mă sang. Hmâo lŏn Yuan mă lŏn, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Tơlơi anŭn yơh ană ƀuôn sang ah. Kơ tơlơi mơđung, tơlơi ră lĕ. Kơ abih bang bruă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta sem lăng, ƀuh klă thâo pơmĭn, kơ tơlơi tŭm klŭm rơla. Yua dah ră anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh laih, hơdră, tui kơ mơ̆ ruă ruai luăt. Anai lĕ ƀiă truh hrơi arăng kiăng trŭn mŭt tơma hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan. Lĕ sem lăng. Wơ̆t kơ ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm tuôn, tui čar tač rơngiao, hră anai arăng phrâo mơit hră. Mơit hră lĕ hiư̆m pă lĕ, ƀing ñu tui mŭt tơma tơm mơ̆. Ƀing tơpul mă bruă lĕ trŭn pơ anih lŏn čar Tơpơngư hăng Hà Nội. Hiư̆m pă ñu sem lăng. Tui sem lăng ƀing tơpul đaŏ kual hơjăn. Laih dơ̆ng, tơm tơ ñu mă krư̆, jing hră. Đĭ ƀing tơm ñu mă krư̆ ră anai ka ƀu hmâo klĕ ôh, mơi mơit abih bang mơ̆. Laih dơ̆ng tơm ƀing hră mơar, ƀing klĕ laih. Mơi mơdah mơ̆. Ƀơi adih, pul mă bruă. Laih kiăng kơčŭng thâo, kơ hơdră mơni prăp mĕt wa. Anŭn ayŏng adơi ah plơi pla, mơi ƀuh lŏm ta, ayŏng adơi ƀôn sang ta ka ƀu thâo sang, ka ƀu thâo hluh ôh. Tăp năng ruă ruê, mưč hĭ kơ gŏp, mưč miêt, mưč ayŏng, mưč wa, wa dah. Anŭn tơlơi ta mưč kơ tŭ yua, ayăt ta ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀu djơ̆ jing Jrai Đê Bơhnar ôh ayăt ta. Samơ̆ ta pô ta ƀu thâo ôh, dơ̆ng Yuan, dơ̆ng ta pô. Yua anŭn tơlơi rơngot. Tăp năng kơ ƀuh ñu bình luận mơ̆ng Facebook, ƀôdah mơ̆ng YouTube. Bình luận tơlơi ñik ñak, lĕ ƀing gih kiăng pơdrŏng. Ƀu kiăng mă bruă ôh, yua anŭn yơh gih đuaĭ čar arăng kiăng pơdrŏng đôč ñu lĕ. Anŭn tơlơi ñu pơhiăp hiư̆m pă lĕ. Tơlơi pơhiăp lĕ, tơlơi pơhiăp cộng sản, pơhrăm kơ ñu pơtô kơ ñu yua ƀôn sang. Anŭn tơdah ta ƀu hrăm ôh kơ tơlơi kiă kriê kual ta pô, kiă hrăm tơ kơ arăng. Pơtô ƀơi kơ arăng. Iâu khua Yuan lĕ khua ta. Hiư̆m pă lĕ. Amĭ ama ta kơ ƀu thâo kơmpŭ, ơi yă ta ƀu thâo kơmpŭ, kơmpŭ brơi kơ Yuan. Hiư̆m pă jing. Anŭn mơnuih suang, mơnuih hưt lĕ anŭn. Jing mơnuih hưt khŏ kơ Yuan ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi mơi mơdung hăng tơlơi ră glai, hăng tơlơi tŭm klôm abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang. Brơi ta ih lăng pơñen thâo klă ră anai. Thun blan anai, ih ƀuh laih, lŏn ala. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta đuaĭ čư̆ dih, đuaĭ čar anai. Laih lu anih kiăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng hmâo tơlơi pơklaih. Samơ̆ anai Jrai ƀe ta đuaĭ hmâo tơlơi pơklaih laih, yua hơget tui ĕp gŏp ôh, yua hơget ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh, yua kơƀah mơ̆ng tơlơi luă gŭ. Yua anai ta ƀôn sang. Hơnai čang rơmang ƀing lŏn ala Đêga dŏ čang rơmang pơmă dih. Čang rơmang ƀing dŏ pơ Mi, čang rơmang ƀing pơ Thái. Kiăng pơdjru brơi, pơhiăp brơi, ruă ruê brơi. Anŭn ƀing pơ Thái, anŭn ƀing pơ Mi, ñu tui ñu pơhiăp. Tui tơdah arăng trŭn kơ ñu hơgi kơdih, arăng trŭn pơ anih lŏn čar Việt Nam dih, pơ anih lŏn čar Đêga. Hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu khĭn mơ̆ ñu hiăp. Anŭn anai mơi dŏ mơtă mơtăn hơnai anŭn ƀơi kiăng ruă ruê, ƀơi kiăng pơđung tơlơi dlên lĕ hmâo ƀing khĭn hiăp. Hmâo 10 čô sa boh plơi, laih dơ̆ng arăng tơña. Yua ñu trŭn anai lĕ ƀu djơ̆ trŭn tui hăng rơnŭk thŭn 2002, thŭn 2003 ôh, thŭn 2020 ôh. Ƀu djơ̆ thŭn 2017 ôh. Yua anai ñu trŭn anai lĕ ñu yap kơnuk kơna Yuan brơi kĭ tơ ñu tui trŭn djăp anih ƀơi kiăng nao. Ƀing ñu trŭn ƀu hmâo pô hlơi kiăng tui tơña ôh. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi tŭm klôm kơ mơi yit lĕ abih bang prăp mĕt, ih prăp mĕt. Tơlơi pơmĭn, prăp mĕt, tơlơi pơhiăp, prăp mĕt, hăng tơlơi hmâo pran jua hur har. Anăm huĭ ôh. Yua dah thŭn blan anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng kơsung mă bruă, laih dơ̆ng mă bruă pơ kơ ta pô. Tơdah ta ƀu nao hlâo ôh, tơdah ta ƀu pơhiăp ôh, ai ƀu hmâo pô lĕ thâo djrao djru pơ kơ ta mĕt wa. Anŭn tơlơi mơnơ̆ng abih bang mơi mơtă rĭm plơi, rĭm anih. Ră anai Yuan, ră anai ka ƀu ƀuh arăng trŭn ôh hiư̆m pă ñu ngă. Ñu pia ling kơhan. Ñu pia dêh ñu, pia phao kơtuang ñu, pia asâo pơkiê ñu. Laih dơ̆ng kiăng pơhuĭ kơ ană ƀôn sang, ƀôn sang Yuan lĕ đe dọa anŭn. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu anăm huĭ ôh, yua dah abih bang bruă tơlơi ñu prŏng kơ đôč, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Yuan anai ră anai ñu kơ abih lĕ, yua kơ abih ñu. Hơnai ñu ƀu hmâo tơlơi dưi hăng ană ƀôn sang, laih hăng ană ƀôn gum ta pô ôh. Ră anai arăng tlah kơđi mă bruă hăng tơlơi gêh gal, hăng tơlơi phiăn lŏn ala kiă kriê kơ lŏn čar mĕt wa. Yua anŭn ta dŏ pơhiăp anai, yua anŭn kơ mơi dŏ mđung grăp rơmông hăng tơlơi ană ƀôn sang ta sem lăng. Yua dah ană mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta sŏng ƀiă mơnit đôč đet amăng thŭn amăng blan tăm yơh. Samơ̆ tơlơi sŏng anŭn ƀu khĭn pơkơdơ̆ng ôh hăng Yuan, sŏng anŭn pơkơdơ̆ng hăng Đê ta, Jrai ta, pơmưč ta tơpô hmâo. Anŭn yua kơ tơlơi pơmĭn anŭn, ñu kơƀah tơlơi pơmĭn. Ñu ƀu pơmĭn, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi ñu. Yua anŭn. Tơdah ƀuh Yuan ta hmâo huĭ kơ ñu, tơdah Yuan lĕ găl, ih hmâo huĭ. Yua dah kơ ih ƀu huĭ ñu, ta thâo mơ̆ yua anŭn ƀôn sang. Ta ƀu huĭ kơ ñu lĕ, ta hmâo lŏn ala ñu ôh. Ta ƀu hmâo nao prai ñu, kăn mă ngă sang krư̆ krư̆ ñu lĕ ƀuh. Yua kơ ta huĭ kơ ñu. Anŭn ta hmư̆ ñu pơhiăp mơ̆ ñu đa hiư̆m pă. Ñu ngă mă kơtang ta đư̆ sĕt mă ngă kơtang ta huĭ yơh. Tăp năng ñu hiăp mă lĕ lŏn nhà nước ta, nhà nước ta mơ̆. Yua anŭn ta ƀuh ƀu găl ôh mĕt wa. Anŭn Jrai New Free mơtă mơtăn tơm anŭn bơni abih bang mĕt wa kơ ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah anai.